Salut à tous. Aujourd'hui, on se retrouve pour réaliser une recette. Pour commencer, nous aurons besoin d'un morceau de gingembre, un citron, deux dattes, ok, betterave. Dans un mixeur, je mets les ingrédients. De l'eau, ok. Ensuite, je vais les mixer.
Voilà, notre recette est terminée. On se retrouve très bientôt pour de nouvelles vidéos. Bye, à la prochaine. Abonnez, partagez. Jambé Cuisine. Partage avec tes amis, avec ta famille, avec tes camarades. Bye, à la prochaine.